Chyum laika daw lahkawng hpe shawng hti na re. 1 Korinhtu daw kaba 3, daw kaji 11. Kaning rai nme law, gaw tawn da sai, Yesu Hkristu ngu ai npawt nhpang hta kaga, kadai mung gaw da lu ai n rai. Bai, Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 4, daw kaji 15. Tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Dai ni, Jinghpaw Wunpawng Hpung Ginjaw kaw na hpung shawa yawng myit hkrum hkap la masat tawn da ai, shaning mungga ga baw hta 2022 ning a matu gaw, Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap ga ngu ai mungga ga baw rai nga re. Chyum mungga npawt hpe mayat lahkawng hti lai wa sai. Anhte amyu sha ni a ga malai hta, marai masum myit hkrum yang, panglai nawng pyi htawk tang ai, ngu ai ga gaw, Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap lu na a npawt hte mahtai hpe tsun ai ga malai rai nga re. Chyum laika hta Shakawn Kungdawn laika daw kaba 133 hta, Israela amyu masha ni myit hkrum nga nna rau hpawng nga lu ai gaw, gade ngwipyaw na lam hte, dai gaw Yehowa Karai Kasang kaw na nhpaw n ya re ai shaman chyeju hkam la lu na lam a npawt re ai lam hpe e matsun madun da nga re. Anhte mung dai ning 2022 ning tup hta, Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai mungga gaw, makam hpunda hte tatut magam bungli hpe i ninggam sharawt nna, atsam htum hkra gaw shajaw sa wa na a shaning nan rai nga re. Chyum laika hta myu hte mungdan hpe e gaw gap ai hte seng nna, Hkristu Yesu hte Mawshe gaw anhte a matu kasi re lam chyum mungga hta anhte mu lu ga ai re. Mawshe gaw Karai Kasang lata la Israela amyu masha ni hpe htaw mayam yam nga ai Egutu mung kaw nna woi shapraw wa ai hte, amyu hte mungdan hpe gaw gap lu hkra, woi wan la wa sai ningbaw ningla rai nga re. Dai hte maren, Madu Yesu Hkristu mung, dai ni shi a mungdan hte amyu hpe gaw gap lu na a lam hte seng ai hpe, dinghta ga hte e shinggyim hkumhkrang dagraw na nan yu sa ai mungga hkum hku nna jahkum tsup sai Madu re lam hte seng ai hpe, chyum mungga hta anhte mu lu ga ai re. Ya Hebre daw kaba 3 daw kaji 5 hta gaw, Mawshe gaw myu hte mungdan gaw gap lam hpe htawm hpang e tsun shapraw na ra ai lam ni sakse hkam ya na matu, Karai Kasang a nta ting hta e shangun ma zawn kangka rai nga ai lam hte, Hkristu mung Karai Kasang a amyu hte Karai Kasang a mungdan hpe gaw gap ai lam hta, nta ting hpe up ai kasha zawn kangka rai nga ai lam, chyum mungga hta dun tsun nga re. Dai majaw dai ni, anhte a kasi rai nga ai, chyum mungga kaw madun tsun tawn da sai, makam masham a kaji kawa ni, Karai Kasang shi nan dinghta ga de shinggyim hkumhkrang dagraw nna yu hkrat wa ai Madu Yesu Hkristu a woi wan ai lam madun tsun ni gaw, myu hte mungdan hpe gaw gap lu na a chyum mungga npawt ni rai nga re. Dai majaw, daw langai ngu na hta e, myit hkrum lam hte shi a chyeju ngu ai hpe e, anhte jahpu shareng lu u ga matu, anhte myit na lam nga ai re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 133 gaw, myit hkrum lam hte shi chyeju wa lam hpe e madi madun nga ai Israela amyu masha ni, Karai Kasang lata la ai amyu sha ni rai ma timung, hpyen ni law law shanhte hpe kawan shinggrup da ai lapran na mungdan re hte, amyu langai mi rai nga ga ai majaw gaw, dai ni du hkra amyu hte mungdan hpe gaw gap ai lam hta e, shada myit hkrum lam gaw gade daram ahkyak ai re lam, gade daram jahku sharin ra ai lam hte seng ai hpe, chyum mungga a achyin ai lam shanhte hkan nga ma ai re. Myit hkrum let rau hpawk nga lu ai gaw, ngwipyaw lam hpe shabyin na a npawt re ai lam, Shakawn Kungdawn 133, daw kaji 1 hta matsun da na re. Di a bai, matut hkam la lu na chyeju a asi gaw, Hermon gun kaw nna Tsion gun kaw hkrat ai mari hte bung ai lam, Shakawn Kungdawn 133, daw kaji 2 hte 3 e lapran hta bai madun da ai. Ndai zawn myit hkrum ai hte e hpawng de lu ai amyu mungdan a ntsa hta she, Yehowa gaw asak a shaman ai chyeju a jaw nga na re lam hpe e, Shakawn Kungdawn 133, daw kaji 3 bi daw da ai ga sadi jaw da lam rai nga re. Dai ni, anhte amyu sha ni mung, nawku hpung ni mung, dinghkrai, marai hkum ngau langai hkrai ni mung, dinghta machye machyang hku nna, masing masa ni hpe gade mi ngang kang ai hku na, anhte gaw de da ga rai timung, gade daram hkrak ai hku na mi anhte garan da ga ai rai timung, Hkristu hta n rai ga ai rai yang, shaning 60 mi mi na na, shaning 70 ning mi na na, galai shai wa na matu gaw anhte yak la nga ai re. Anhte amyu sha ni yawng Hkristu hpe kamsham ai ni rai ga ai a majaw, tatut magam bungli hpe shachyen shaja ai lam hta, myu mungdan gaw gap ai lam hta, nawku hpung hpe woi awn gaw gap ai lam hta, hpung woi hpung tau ni, hpung masha ni yawng hte amyu sha ni yawng a myit hkrum kahkying gumdin lam gaw ahkyak madung rai nga re. Anhte gade mi myit hkrum myit hpawm ga ai ngu ai hta she, Karai Kasang kaw na nhpaw n-ya re shaman chyeju mung, hkam la lu na rai nga ga ai hpe, myit dum n-gun lagaw la shara rai nga re. Myit hkrum lam hpe matut n di, anhte gaw sharawt sa wa na lam rai nga re. Bai, daw lahkawng ngu na hta gaw, Madu Yesu Hkristu a akyu hpyi ga, ndai hpe mung anhte sharin la nna, anhte a makam hpunda hpe sharawt sa wa lu na matu mung, ninggam lahkawng hta ahkyak kaba lam re. Ya Yesu Hkristu hta, Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap lu na lam gaw, hpa Madu Yehowa Karai Kasang hte htinglu htinglai akyu hpyi ai makam hpe mung ningshawng jaw ra ai. Yawhan daw kaba 17 gaw, Madu Yesu Hkristu a akyu hpyi ai ga rai nga re. Langai ngu na hta, shi hkum na na matu akyu hpyi ai. Lahkawng ngu na hta, sape ni a matu mung akyu hpyi ai. Masum ngu na hta, shi hpe kamsham ai ni yawng a matu mung akyu hpyi ya re. Ndai akyu hpyi ai lam hta e, langai ngu na gaw, Madu Yesu Hkristu shi hkum hpe shi nan ndai dinghta ga de shangun dat hkrum ai lam gaw, mungkan ga na ni kamsham lu u ga, di a matu re lam hpe sharin ya nga re. Lahkawng ngu na hta gaw, dai kamsham ai, kamsham ai ni yawng hte gaw, langai sha tai mu ga a matu shi akyu hpyi ai. Masum ngu na hta gaw, Wa e, nang ngai hta nga nga nna, ngai mung nang hta nga nga nngai zawn, ndai ni nlang hte gaw an hta nga nga na matu ngai hpyi nga nngai, ngu ai akyu hpyi ga rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang, Madu Yesu Hkristu kamsham sai ni ngu ai, ndai masum gaw langai sha rai lu u ga matu hte seng ai hpe jahkum tsup ai lam re. Shi a jahkum tsup mayu ai lam hta e, Wa e, nang hta ngai nga nga nna, ngai mung nang hta nga nga nngai zawn, ndai ni nlang hte gaw an hta nga na matu ngai hpyi nga nngai. Kawa hte Kasha, Karai Kasang hte Hkristu a lapran na tutnawng ngang rin na nga nga na a lam hte seng ai hpe gaw, hpa tsun shara n nga sai. Rai timung, kamsham ai ni hte Kawa Karai Kasang hte Hkristu a lapran na rau nga nga na, ngang kang na a lam hte seng ai hpe gaw, shi aja kaba akyu hpyi lam rai nga ai. Dai majaw shi a akyu hpyi lam hta Hkristu gaw Karai Kasang hta nga nga ai majaw, Karai Kasang mung shi hte rau rai nga lam, dai zawn sha Hkristu gaw anhte hte rau nga nga ai a majaw, anhte mung shi hte nan rau nga na hpe akyu hpyi ai lam rai nga ai. Sape ni hte kamsham sai ni gaw, Madu Yesu hta anhte yawng myit hkrum kahkyin gumdin nna, myu hte mungdan hpe baw gap sa wa na a lam hte seng ai hpe jaw nga ai mungga mung rai sai. Ya yawng hta grau ai shawng ningnan na ahkyak madung gaw, Madu Yesu hte kamsham ai ni a lapran na myit hkrum kahkyin gumdin lam hpe shawng baw gap ra na lam matsun da lam rai nga re. Hpa majaw re ta ngu ai shaloi, dai ni nlang hte gaw an hta nga nga na matu ngai hpyi nga nngai, ngu nna akyu hpyi ai ga nan, Hkristu anhte hpe byin shangun mayu ai, shi anhte hpe shadu shangun mayu ai pandung hpe matsun jaw nga ai lam rai nga re. Dai majaw 1 Korinhtu daw kaba 3 daw kaji 11 hta matsun da ai hte maren, myu mungdan hpe baw gap ai shaloi, Yesu Hkristu ngu ai npawt nhpang hta kaga, anhte kam na makam n nga ai. Hkristu hta nan myu hte mungdan hpe baw gap sa wa ra nga ai lam hpe Hkristu nan mung ndai hku matsun jaw nga ai hte akyu hpyi ya nga lam mung rai nga re. Ya masum ngu na daw hta gaw, ndai baw gap lam hte seng ai hpe jahten na, sharun na, Anti-Hkristu ngu ai mung law law naw nga lam hte seng ai hpe sadi ra lam, maja la lam, koi ra lam, yen ra lam hte seng ai hpe mung myit dum shara re. Hkristu hta myu hte mungdan hpe baw gap ga ngu ai shaloi, lam amyu myu hku, lai ladat amyu myu hku, dingbai dingna jaw ai, chye hkre ai, chye la ai, lashe lahkre re ai Satan mung law nga ai a majaw, dai hpe dang manga kau lu gat ai rai yang she, Hkristu hta myu hte mungdan hpe atsawm sha ngang kang ai hku na, ngang grin ai hku na, manu dan ai hku na, hpu ren ai hku na, anhte baw gap lu na lam rai nga ga ai re. Karai Kasang hte kamsham ai ni a lapran na, myit hkrum lam hpe jahten sharun, shabya kau na Anti-Hkristu ngu ai Satan law law nga ai lam hpe, 1 Yawhan daw kaba 2, daw kaji 18 hta mung tsun nga re. Dai hte maren myu hte mungdan hpe baw gap lu na lam hta e, Hkristu hpe npawt hkridun n tawn lu hkra, makam nawku htung ni langai hte langai a lapran, amyu sha ni langai hte langai a lapran, amyu htunghkying ni langai hte langai a lapran, shada myit hkrum let hpaw ninghtan tawn da sai uhpung uhpawng ni langai hte langai a lapran, woi awn na matu myit hkrum san da sai ningbaw ningla ni langai hte langai a lapran, kadai wa hpe mahtang mayu kau lu na i, nga nna, Satan wa gaw hkangki zawn marawn shabam let, ningwan kahkrang hkawm nga lam hpe, 1 Petru daw kaba 5 daw kaji 8 hta mung tsun nga re. Madu Yesu Hkristu shi hkum nan mung, Karai Kasang hta shi a mungdan hte shi a amyu hpe baw gap sa wa lu na matu shakut hpang ai shaloi e, Kawa Karai Kasang hpe npawt hkridun n tawn lu hkra, Satan wa gaw shi hpe gunglau ai lam hte seng ai hpe, Mahte laika daw kaba 4 daw kaji 1 kaw na 9 hta tsun nga ai. Rai timung, dai Satan hpe mungga hte dang manga kau lu dat ai hte rau, shaloi jang nat gaw shi kaw nna pru mat wa nhtawm, lamu kasa ni shi hpe sa galaw daw nu ai, nga nna Mahte daw kaba 4 daw kaji 11 hta tsun ai lam, chyum mungga hta mu lu ai. Dai majaw, kaning nan re, jinat Satan kaning nan re, Anti-Hkristu mi rai yang rai, Karai Kasang a mungga hpe npawt hkridun tawn nna, jahkum tsup jang, mahkra hpe dang manga kau lu ai hte, jahtum ai gaw, lamu kasa ni a galaw daw ai chyeju hpe hkam la lu ai lam hpe, anhte hpe kasi madun nga ai mungga mung rai nga re. Ya, Hkristu hpe gunglau ai gaw lam masum hku na rai nga ai. Ndai agung alau lam ni gaw langai, dinghta lusha hte e gunglau ai lam re. Dinghta lusha hte gunglau ai lam hta, Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a n-gup hta na pru ai mungga hte she hkrung nga lu na lam ka da n re ni, ngu na, Tara Jahpang laika daw kaba 8 daw kaji 3 hta tsun da ai mungga hte Satan hpe shi dang la lu ai re. Lahkawng ngu na gunglau ai lam gaw, dinghta a gumrawng gumtawng lam hte shi hpe gunglau ai lam re. Ya dinghta a gumrawng gumtawng lam hte e gunglau ai lam hpe gaw, dai Madu na a Karai Kasang hpe nang chyam yu lu na n rai, nga nna she mungga hta ka da nga ai n re ni, ngu na, Tara Jahpang laika daw kaba 6, daw kaji 16 hta rawng ai mungga hte bai dang la lam re. Kaga lam hku na anhte dang la na lam n nga ai, mungga hte dang la lam re. Shi hpe masum lang ngu na agung alau ai lam gaw, hpa baw re ta? Dinghta a arawng sadang lam hte shi hpe gunglau ai lam re. Ya dinghta a lam hte, arawng sadang lam hte gunglau ai lam hpe mung, shi hku na bai dang la lam gaw, hpa baw ta? Dai Madu na a Karai Kasang hpe nang nawku lu na rai nna, shi hpe hkrai sha daw jau lu na re, nga na she ka da n re ni, ngu na, Tara Jahpang laika daw kaba 6 daw kaji 13 hta madun tsun da ai chyum mungga hte bai dang kau lu ai re. Ndai masum lang hte tup a gunglau ai lam hpe mungga hte dang la ngut jang she, nat mung lang ta hku mat wa nna, de a hku sha, shara kaw, lamu kasa ni bai yu wa hte shi hpe atsawm sha galaw daw ai chyeju hpe hkam la lu ai lam, chyum mungga hta anhte mu lu saga ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw Kawa Karai Kasang hta shi a amyu hte mungdan hpe gaw gap lu na lam hpe jahkum shatsup hpang wa ai, pyi rai n gaw shi ai, hpang wa ai ten gaw gunglau ga masum lang shi hkrum ai lam rai nga re. Rai timung, Kawa hte Kasha a lapran na myit hkrum lam hte seng ai hpe kaning ngan re sumrat kaba 3 hte ni adit bang yang adit bang u ga, dai hte seng ai hpe shi malawk kabai kau nna, Karai Kasang a mungga ninghtoi hpe jam ra lu hkra, Karai Kasang hta shi a amyu hte mungdan hpe gaw gap ai bungli hpe shi galaw sai. Ya dai ni anhte amyu sha ni hta mung, Hkristan nawku htung ni hte woi awn nga ai ni a lapran, amyu mungdan hte dai hte seng ai lam hpe woi awn nga ai ni a lapran, nawku hpung shawa hte mungchying mung shawa ni a lapran, Karai Kasang hte anhte kamsham sai ni a lapran, myu hte mungdan hpe n mai gaw gap lu hkra, Satan wa gaw bungli kaba hte masing kaba hpe galaw nna, anhte hpe chye la ai lam, chye hpre ai lam, shaning law law a mahkrum madup anhte du nga saga ai. Dai mahkrum madup gaw anhte a matu sara rai na re. Dai mahkrum madup hpe anhte la nna, dai ni anhte a myit hkrum nna gaw gap tsap wa na a chyeju lam hta, Madu Yesu Hkristu gara hku na shingre sumrat hpe malawk kabai kau ai ngu ai hte seng ai hpe anhte jahkum tsup na lam re. Anhte jawm tsun ai lam hta myit hkrum ai gaw ahkyak ai lam hte seng ai hpe grai tsun ai. Rai timung, dai gaw npawt de baw hpang ai nang kam she re. Anhte gaw dai hta de a ntsa de shawn ai na bai lung ra. Dai gaw hpa re ta? Myit hkrum ai kaw na shada myit hkrum ai de, magam bungli hpe anhte shadu ra ai. Anhte gaw myit hkrum ai, myit hkrum ai ngu gaw rai nga. Myit hkrum ai lam gade mi mung kam masat tau, tam masat gade mi mung ka tawn tau. Myit hkrum ai nang kam kaw sha rai, magam bungli byin wa na hte seng ai hpe ya prat hkrang n mai shapraw ai, n lu shapraw ai. Hpa majaw re ta? Myit hkrum ai lam n nga yang majaw rai nga. Dai majaw dai ni, Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap lu na a lam hte seng ai hpe bai jahkum tsup jang, anhte amyu sha ni, nawku htung ni hku na mung, makam hku na mung, htunghking hku na mung, lam grup hku na woi awn nga ni hku na mung, hkan nang hkan sa ni hku na mung, myit hkrum ai nang kam gaw n ngut ai. Yawng bai myit hkrum ai lam hte seng ai hpe anhte jahkum tsup ra ai. Dai majaw myit hkrum ai kaw na myit hkrum ai hte, Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap sa wa ga ai rai yang she, dai ni anhte myit da da ai pandung gaw anhte du lu na lam re majaw, myit hkrum ai ngu ai nang kam kaw na, myit hkrum ai, myit hpawng ai ngu ai maga de sa wa lu u ga. Shaloi she marai masum myit hkrum yang, pang lai yang pyi htawk htang ai ngu ai ga malai gaw, anhte amyu sha ni a matu mung dik wa na lam rai nga re. Dai majaw dai ni ga hpung hku na n-gun jaw yu ai lam hta e, ngwipyaw ai shaning nnan de anhte du shang wa saga ai. Hkristu chyu sha tsaw htum ai hkinjawng agyi re. Hkristu chyu sha grau htum ai shagu hpungga re. Hkristu chyu sha hpung shingkang hte arawng sadang hpring tsup ai Madu re ai lam hpe, anhte hpa kam shut shara n nga ai. Dai majaw, Karai Kasang kaw na hpu ren dik ai kumhpa ngu ai Hkristu ngu ai mungga hpe anhte lu la saga ai majaw, 2022 ni tup hta anhte sa wa na rai nga ai mungga, Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai lam hta e yawng gaw, hkindik lahkrit ra ra anhte shang lawm daw jau sa wa ga.